Ungagwini molweni bhotani, ninjani namhlanje? Yho, ndinqabile sidwesha nezidweshakazi. Ukunqaba koku khavule kancinci ilayithi nokuba ibingathi yandincedisa. Uyawubona nomnqwazi mos uyachaza uba eli lizwe ndikwelinye ilizwe likude le. Heyi, ezintabeni ayoqabaka kuyafiwa, but ke asikho lapho. Senditsho uba ningakhuzi umnqwazi lo, ndiyacacisa uba kutheni ndinxibe umnqwazi. Ndibala sincokole ngobrother esithi kuba nelaa mntu kuthiwe usisiyatha, laa bhuti udikayo, umntakamamakho, lo udikayo ungathi akazimiselanga ntweni, lo ungathathwa serious umntu. Nawe awumthathi serious. Ndibawela sincokole ngaye ke. Le topic ndiza nayo kuba yazi ndiyaqwalasela kumakhaya ngamakhaya endiye ndisebenze kuwo, phofu ke nalapha ekuhlaleni apha ekukhuleni kwam. Ufumanisa into yoba uba khona kwelinye ikhaya lo mntu, sometimes it's not even ubrother, udadweni, ibe ngudadweni. So it's not only males, we understand. But laa mntana kokwenu ungathathwa serious, ungathi uzincamile okanye ubuncamela ubomi okanye bona buncame yena. But uyaphila, ukhona, kufuneka ephakelwe iplate yakhe, kufuneka simthengele impahla, you understand. Ukuba unabantwana kufuneka sibahoyile abantwana bakhe, you understand. Bakhona abantu abanjalo. Mna ke umntu ndingumntu othandayo ucinga nzulu ngomntu okanye ngemeko, you understand. Ndifuna uku-understand inoba sifike njani kanene apha, you understand. Kwenzeke njani, like I like psychoanalyzing situations. But ndibe nokukhanyiselwa ke mna ke ndingathi lithongo, you understand. Ndingumntu mos ahlala lahleke mna, mhlali namaxhego namakhehlekazi, ezinye izinto uzibaliselwa ingathi ubaliselwa intsomi. So le nto ndiyithethayo ndiza nani kuyo from experience, my own personal experience. Ngelithi ndiye ndahamba ndafunda and ndamkela into yokuba ngelinye ixesha ukhona umntu obekiweyo phambi kwenu, ukhona umntu obekiweyo apha kokwenu eningayiqondiyo nina into obubekelwe ntoni. Nina niza ngamthathi serious, ukubone abe ngathi ngumntu ongekhoyo, ekanti ubukho bakhe bululutho kuni. Mhlawumbi nisinda nje ezintweni kungenxa yakhe. Spiritually bakhona abantu ababekwe phambi kwethu for ukuba ngamakhaka, elazi khaka, like a shield. Yibona laa nto kwaZulu xa bephethe imikhonto, hom, bekho laa nto likhaka, laa nto mani baphepha ngayo imikhonto. Some of us are shields for our families. Omnye umntu udalelwe into yokuba anyamezele amaqhwa, kunoba amaqhwa abethe abanye bethu are weaker than. Qha thina sicinga sistrongo, kanti oyena mntu strongo apha ikwangulo sithi thina usisiyatha, nguye kanye osithathelayo iimeko ezinzima zithini, zidivethelwe kuye spiritually. Kumakhaya ngamakhaya ukhona umntu obekiweyo, ifana nenja. Laa nto yofuya inja, ufumanisa into yoba abathakathi xa beniphosa benigadla, inja iwuthathe laa moya kusuke kufe yona bhetere. Iyenzeka ke nakubantu, umntu ophilayo ibe nguye othatha izibopho, kubopheke yena kunoba sibopheke sonke. Some of us are meant to be exactly that. Some of us are meant to take those wounds, you understand. And
and ufumanisa into yoba lo mntu lona akasakhathali noba siyamphoxa noba siyamthuka usanihleke qha as long as nizamnika le nto ayifunayo mhlawumbi impalampala yakhe loo nto nimnika yona. You understand? Yena unendlela yakhe adambisa ngayo iintlungu zakhe. Usually they choose to be drunk most of the times. And we don't know and we don't understand why. Spiritually, those people, and not all of them, but some of them, are in that situation because ngokomoya badalelwe okanye bakhethwe into ukuba kuhlanganiswe ngabo. Iintshaba xa zifuna ubhangisa lo mzi kanti nihleli nje nihlanganiselwa ngulo brother nithi nina usisiyada. So next time umntaka mamakho ucinga umvimbi plate because kuyathethwa elalini uba ebetipe kwathini phiphipi unentloni, cinga into ukuba isenokwenzeka into yoba kanti nangala mzuzu ebetipile ikhona lento ebeyilwa ngokomoya. It's very possible. Uyayiva? Sisafe thina singabanye because we have siblings. You understand? Abasithathelayo izinto ezibuhlungu esingenawukwazi umelana nazo thina. I know this is a very deep topic and yazi how to unpack it ngendlela ezawuvakala, but it's very deep. Ijulile le ndaba ndiza nayo. Laa nto ndithi ingaqala before you decide into yokuba umntako kwenu you treat them like a stranger in their own home. You know, I usually say sometimes all a person needs is love. You understand? Ngelinye ixesha akusekho nto sinoyenza. You can't undo, you understand, years of drunkenness. Ngelinye ixesha umuntu naye sezincamile akayazi bakutheni kunjene ebomini bakhe. You understand? And mhlawumbi ufumanisa into yoba yimeko iyawuba njalo de ayotsho engcwabeni, but ukhumbula into yoba ngokamamakho ngokatatakho and kusenokwenzeka into yokuba uphila nje uphumelela wena kungenxa yakhe. Ndanoba ivakele na, ndithetha ke ngesiyatha, lo mntu sithi thina usisiyatha. Uyayiva ke ngoku? Zininzi into ezenzekayo spiritually singaziboni. Amayelenqe, there are conspiracies. Like siyayazi sonke le nto ndithetha ngayo. Elalini ulwimi, there's no smoke without fire. Bakhona omama abaziwayo bokuhlala into yoba ubani nobani bangathetha bathathe isigqibo ngawe iyawukwenzeka into. You understand? But bakhona abantu abaphazamisayo ngelinye ixesha. Bakhona abantu abaphazamisa iplani eziqulunyiweyo futhi bengayazi bona, but kukudalwa kwabo badalelwe loo nto into yokuba mababe sisiphazamiso ukuze amakhaya ethu angabhangi, ngoba izinyanya zikwazi ubuya zize ngenyawo ngelinye ixesha ngokwazo zizosihlangula kumoya ongendawo esiphila phakathi kwawo. Xa bengakwazi ukuzabona ngenyawo kusetyenziswe omnye wethu, yeva, zinqoze kuye bhetere kunoba siphele sonke sileli khaya. Ivakele ityiwe emngqushweni. Laa nto ndithi ke mjonge ubhuti wakho okanye mjonge usisi wakho, ube nosizi banenimba ngomntako kwenu noba uyintoni. Icinga into binokwenzeka ithi kanti wena uyile nto uyiyo nje wakuthathela into wawungasoze ukwazi umelana nayo wena. Camagwinya. NdiseBuckley East bethuna ndiyagodola sisezintabeni. Hayi ingathi akho seSouth Africa apha, andiyazi into enje nam. Hayi nisho abavota nathi apha andiqondi kahle. Ayikho into enje. Andigodoli basamalahle nangoku. Camagwini ke zindlondlo ezikulu, bakhosa amakhulu bayede. Nithi like and share please.